DST Party vlog-a in reng ka lawm seng cheu a. Vawisun ni hin hi matric pass dinghai, matric exam dinghai maw. A pass dinghai, pakhatna la ding, a fail ding le an inhnawk le lai hin. Tum pakhatna la ding, tum a fail ding, tum a pass ding ti le hriet thei naw a. Exam an ta hi vawisun ni hi ṭan ni a nih a. Hi an um mek a, mihriem gate an hawng naw a. Dar 7 minute 44-na gate an hawng naw a. Dar 8 vel hin an hawng chu ka hei ring a. Hi en pei ti. Video hi a tawp chen lo en a, lo like a, lo share a, lo subscribe seng dingin ka hung fiel cheu a nih. Hi taka tak hin hung a maw, hi tieng hin. Hin hung a. Hung mek a, vawisun a exam dinghai na hi. Saw tieng hin. Hung mek a. Nin line mek. Hi na hi. Ka nu le, ka sang le, amai ka sang a la. A pass ding ang hi ta ne. Exam phawt ta maw. Min tam khawp el. An sung le kuohai khawm an hung a hi. Vai hin tam a he. Khu tieng khawm an hung a, an hung mek a. Rapthlak. HSLC examination 2026 a na maw hi. He nun la. Ding lo ta chu ka hei ring a tawh hi ba. Saw va saw ngak zing. A lien khawp el, rapthlak ei. Saw. A lien a nih hmun hi. Turu nih. Dar 8 la an ring naw a hi. A dei khawp el a, rapthlak. Ei inthin vel nih, ka kut khawm hi an rawk vel a nih. A hmun saw a lien khawp el a. A hmun hi lien a. Video kong siem pei na hi an lutna hai chen khawm sien la, chun a sung tieng khawm sien la, kong suklang met ding a nih. An phal le an phal naw chu ka hriet naw a na chu, a pu tieng chu ka la lak thei a hi. Hei la phawt ka ti. An lut ta tuhin. Hmun danga kan insawn dawk a ta hi. Jana Kalyan High School-a an exam a nih. Check a fe mek. An check mek a nih. An check mek, guys. An sunghai hnunga an mi lut thei phal nawh. An tam khawp el lai hin. Ka helmet kumna hi ka sam hi. वो देखिए, अपना देखिए, देखिए। Guard pa a khir nasa nih. बाबू, क्या ताला लॉक कर दिया? नहीं होगा, जाओ। नहीं, नहीं, ये आओ देखो, 1973। देखो नहीं, ये STD। Mi an tam khawp el. Oi, blogger. Rahul bhai. Good night. Mi tir hmang tawl an ta e. Mi tir hmang tawl an ta. An mi tir mang tawl ta hi kan fe mang an ta. Iengtik am exam an zo ding ni ta naw.